Halo friends, welcome back to our YouTube channel Tika Lover Bandy. Untuk di video kali ini aku pengen make video tentang crazy squishy tag. Video ini tuh tulisannya jelek soalnya aku cuma sampai 6 cuman sampai 6. So kalau kalian penasaran videonya gimana, keep on watching sampai semua video ini. Jangan lupa subscribe, so ya daripada watching. Di question yang pertama ini by the way ini aku kredit ke Verglow. Oke, langsung aja ke questionnya. Jadi question yang pertama, squishy yang nggak boleh orang squish. Aku pilih jadi yang untuk question yang pertama, squishy yang nggak boleh orang squish, aku pilih Hello Kitty by Jojo. Dan itu doang. So next, ya baik, maksudnya next squishy-nya. Wanginya super duper enak, wanginya kayak bubble gum, ada bunganya gitu dan ada hidung, dan di sini ada wow. Next, buat question yang kedua, squishy yang selalu dibawa ke sekolah. Sebenarnya aku tuh gak sering banget sih bawa squishy, cuman kayak ini tuh pernah gitu. Aku pilih ini popcorn, maksudnya french fries. Ini yang warna biru, dan yang warna birunya itu rare banget. So next, squishy yang ketiga, squishy yang menurut kamu manis. Dan di sini aku pilih dua kategori. Kategori yang pertama squishy manis muka, maksudnya squishy kategori yang pertama manis muka, dan kategori yang kedua manis hati. Jadi ya, tunggu bentar. Jadi untuk squishy yang manis dulu, squishy yang manis itu dimsum,
Diskusinya udah lama banget. Dan ini tuh setiap aku lihat tuh kalau nggak salah tuh ada yang jual dan rasanya itu ada strawberry, anggur dan ada juga rasa ayam gitu. Jadi ini tuh itu manis muka itu ada ini yang warna kuning ya. By tadi tuh sorry kalau ini jelas soalnya. So langsung aja next squishy. Buat next squishy yang keempat squishy rare. Ini menurut aku ya. Ini ya. Tapi gak tahu. Dan untuk kita pakai 3. Jadi yang pertama itu cat. Ini juga ada itu kayak macaroni. Squishy yang kedua. Bedanya itu jarang gitu guys, orang tuh. Next itu ini. Candy ice cream yang warna galaksi sama rainbow. Jadi ini tuh rainbow dan ini galaksi. Jadi yang squishy ini tuh jarang banget orang jumpai kata teman aku. Akhirnya juga dia beli sama kayak aku. Kayak ada beberapa lah orang yang kayak yang biru, yang coklat dan gitu udah. Jadi sorry kalau ininya datang totalnya. Bersihkan kotoran, segarkan dan ringkas kulit. Karena kulit wajah hidup belum kita. Next yang kedua itu Mabel. Hah? Ya. Bontot. Dan ini karena jus terigu. Next itu kucing yang kedua. Kalau bisa buat squishy mau buat apa? Buat squishy itu aku pengen bikin squishy lagi. So next keenam squishy binatang. Yang terakhir itu ini. Ya, aku pilih 3 squishy. Jadi yang pertama unicorn, warna itu. Terus ini. Terus kola. Jadi itu aku dikasih.
So thanks for watching. Next time jangan lupa klik like, comment, subscribe. So yeah, bye.